Dzień dobry wszystkim, kłaniam się, witam. Nazywam się Олександр Харецький, cały czas prowadzę audycję na temat zdrowia. Duże buziaki z terenu Rosji. Co ciekawe, ja też nie spodziewał się, że będzie tak taniej, około, no, mówię, $600 kosztuje tylko przylot od, na jedną osobę od Kaliningrada przez Sankt-Petersburg do Тюмени. To szokujące. Jeżeli kto ma jakiekolwiek pytanie, tu jest dziewczyny, które przyjechali przed przylotem. Ja im poradził, ja oni bardzo zadowoleni mojej poradой. Oni odwiedzili Kaliningrad cały dzień i Sankt-Petersburg cały dzień. I później przyjechali już na turnus. Na dzień dzisiejszy otwieraється віза доволі bardzo szybko, w ciągu 3 dni i można spokojnie przyjechać na zabiegi. Może u nas jeszcze nie tak wszystko dobrze, jak powinno być. To pewnie tak dobrze. Z tego powodu taniej. To pierwsze. Bo cały czas remontuję. Możecie wyobrazić, że ośrodek przed tym, jak ja go pokupił, bardzo duży, 8 lat nie miał ochrony. No, niestety, coś na coś. Także cały czas w budowie, cały czas potrzebujemy kasy, coś tam zarabiamy, coś dużo tracimy, można powiedzieć. No i teraz zajmujemy się stołówką. Stołówka, no, w prawie 1500 metrów kwadratowych. No to tam trzeba dać pracę. Popracować nad tej stołówką. Mieszkać już jeździ, zabiegi jeździ robić. Problem trochę jest z pracownikami, ale powoli. Jak mówili, Moskwę nie za jeden dzień budowali, tak i my. Nie ma co spieszyć, całe życie do przodu. Robimy to wszystko dla siebie, dla wybranych Bogiem ludzi, którzy przyjedą tu. No i tak jest. No i co, robimy zabiegi, uzdrawiamy ludzi, nie wiem, możliwe zadowolone. Dziewczyny już po 2 dniach zabiegał, troszeczkę zmęczone. Oni przyjechali w prawie o 8, przed 8, od 8 już byli na zabiegach. Chcieli odpocząć, ja ich dał odpocząć. Wijali ich w takie środki i spali tam parę godzin. No. Także odpoczęli, no dlaczego? No. Także proces ruszył, jedą ludzie z Polski i ja myślę, że to nic nie przeszkadza z innych krajów, tak samo przez Kaliningrad. Droga już wypracowana, sprawdzona, także wizę otwierają, ale żeby otworzyć wizę, trzeba czekać od 15 do 30 dni, a tu za 3 dni można załatwić, no to szokujące i даже można elektronicznie załatwić. 90 dni, żeby wy wiedzieli, można być w Rosji. Na ile вы напишите? Jak wy napiszecie, że chcecie być miesiąc, no to dziewczyny napisali na miesiąc, dali tylko miesiąc. Poprzednie napisali 3 dni, dali 3. No i tak jest. Także, no, niechaj ktoś tam zazdrości, tylko żeby nie zmarli od zazdrości, a możliwe przyjechali. Ja wcześniej niektórym mówił od ręki: spokojnie przyjeżdżajcie, wyleczcie. Teraz такого nie mogę. Dlaczego? Bo jak tylko człowiek przyjeżdża, ja zdążę go wyleczyć. Ale on sam nic nie robi. Myśli, że ja jemu wszystko będę pchał na siłę. Także jeżeli chcecie, żeby uzdrowić, to trzeba przyjechać i przyjąć tą terapię, którą ja radzę, którą my proponujemy, i wtedy to pomoże. Niektórzy przyjeżdżają, даже тут, nie będę pokazywali paluszkę,
ale przyzwyczailiśmy do swojego żywienia, do swoich tam ziołek, jak zobaczyli naszą syberyjską pokrzywą, to poszli jej kosą kosić. No, powiedzieli, że coś tam będzie. I ja taки nie zrozumiał. Czy to będzie nalewka, czy będzie to herbatka, czy to nie wiadomo co. Szampan. Czy szampan, czy Szampan syberyjski. no, nie wiem, co to będzie, ale możliwe będzie. No, będziemy spróbowali, no, żeby wiedzieli wcześniej, na samym początku. Я używał терапию, такое, битки были у меня с пакшивой, со свежей пакшивой. I wiecie co? Wszystkich, kto przyjeżdżali, pierwszy dzień nikt nie odważył się. A później nie można było odmówić. Nie wiem dlaczego. Czy to sadomasochiści, czy to nie wiadomo co, czy nie widzieli już tę różnicę. Później niektórzy stali skarżyć, ja tak machnął rękę i już. No, ale temat był bardzo dobry. I тут pakrzywa taka dobra. Cały rok można faktycznie тут je używać. Ja powiem, że kiedy ja chodził, mały był do bani, do sauny, jak u nas тут teraz mówią sauna popularnie, tak była u nas rosyjska taka bania. I ojciec rwał pokrzywą, tak faktycznie, albo rękawiczkami, albo ręką. I dawali w saunie tej pokrzywej świeżej. I to bardzo dobrze było. Bardzo dobrze. Pobudzał się organizm niesamowite. Także jeśli zechcecie nie tylko tam coś zrobić z pokrzywy, możemy pić was jeszcze. No co, pokrzywa są, nie martwcie się. No, ja znajdę, tu dużo jest. No. My się nie przeraża. Wy tylko mówcie, że chcecie i koniec. No. Tak. Także ja odpowiedział na pytanie. Wyleczyć można wiele chorób. Czy ty wy do tego przygotowany, czy nie. I druga rzecz, jak mówię, że bardzo, no nie wiem w jakim stanie, droga bardzo jak prosto można powiedzieć, ale i tak to droga, to ciężka. Żeby wy byli w stanie przyjechać. No, tak, żeby wy przyjechali w takim stanie i powiedzieli, my nie możemy iść na zabiegi, i trzeba zawołać pogotowie i coś z wami robić. Ja nie będę takich przyjmował. No, trzeba, no, żeby człowiek miał możliwość przyjmować zabiegi. I u mnie jeszcze, jeżeli w Sybadzicach ja zrobił w ośrodku miejsce, gdzie można przyjmować na wózkach inwalidzkich, jest tam windy, tam no wszystko wyposażenie. To u mnie тут jeszcze tego nie ma. I do tego czasu, żeby przyjmować na wózkach inwalidzkich, mnie no, plus powietrze, dziewczyny, jako powietrze. Bardzo fajnie. No. A jako niebo, bez żadnych pasów. Nikt nie lataje, tylko ptaki. Tylko ptaki i pieją. No. Wie pan co, ja tak zdrowo jem i wszystko się odżywiam, ja w ogóle nie mogę przytyć, cały czas chudnę, mnie wszystko boli, szczypie, pali. Jak jest robaki, jest infekcja, nie tylko trzeba wytruć. Wiele ludzi mylą się w tym, że wytruł robaka i już. Ale robak narobił dziur, robak zniszczył organizm, organizm za słaby. Trzeba go uruchomić, trzeba dać jemu wszystkie elementy, które potrzebne. I my to dajemy. Przez układ pokarmowy ja liczył i będę liczył, że rzadko można coś pomóc. My to dajemy przez skórę. Większość naszych zabiegów to zabiegi, które przekazują wszystkie elementy przez skórę. I to działa. Tak samo jest wiele robaków, o których mówią i pan mówi, i даже dziewczyny tu przypominali o tym, że jest w skórze. Tak, ze skóry ja mogę zabezpieczyć. Ja wyciskam ze skóra, ten robak jakby był przyłączony do tkanki, ogonek taki, ja go muszę wyrwać. No, to ja wiem, my robili wcześniej terapię z mąką, tam z miodem, z cukrem, takie no, wymieszajesz i wychodzi to. Wychodziło szokująco. Ja na początku robił i ludzie byli zastraszeni. I даже nie tylko te, u których było, a które byli obok, o kurczę, u mnie nie ma, u tego jest, to mnie brzydko z tobą być.
i даже nie chcę rozmawiać już z nim. A mnie teraz obojętno, bo wszystkich, kto przyjeżdżają, my działаем na wszystkie takie pasażyry i to, co jest i w skórze, i w ciele, i w jelitach, i wszędzie, no to zabijamy i człowiek wyjeżdża później dla ciekawości. Kto miał na przykład, robią sami już i dzwonią mnie, przyjechali do domu, robią to znowu z męką, nic nie ma, nic nie wychodzi, bo to jest coś. Nie mogę gwarantować, że to zostanie na cały czas, bo ja liczę, że to można zniszczyć tylko tych dorosłych pasażerów, które jest pod skórzą w mięśniach, na przykład o tych mówię teraz. A te, które jest w jajach na przykład, no to one i tak będą później rozwijać. Także trzeba przeszkolić to, co my robimy тут, można przeszkolić i zrobić później w domu, profilaktycznie. У нас назва Академії не тільки в тим, що ми uzdrowiamy fizycznie, to duże szkolenie i naprawdę to działa. Człowiek, który przyjeżdża, i on powinien zmienić faktycznie i się tryb życia i zmienić podejście do uzdrowienia. Także тут wasza decyzja tylko. Proszę jeszcze pytanie. A gdzie ja mogę sprawdzić, bo pan mówi, że u pana jest teraz dobrze, bo pan ma mniejsze ceny u pana są, bo teraz pan ma remont. Ale trzeba wcześniej zapisać i jeżeli będzie potrzeba załatwić samolot, to proszę zadzwonić, bo wy nie zdążycie rozliczyć swoimi kartami kredytowymi i nie zdążycie pokupić. I karty kredytowe тут nie działają, to trzeba gotówka. Wiele chorób można wyleczyć, tylko trzeba leczyć. I powiem, jest różne stopnie uzdrowienia. Powiem wam. Jest pierwszy etap, można powiedzieć, pierwszy turnus. I on trwa, ja powiedziałbym, minimum 2 tygodnie, lepiej 3 tygodnie, a jeszcze lepiej to miesiąc. Niektórzy przyjeżdżają, kto, no, można powiedzieć, w takim słabym stanie, oni przyjeżdżają na 2 miesiące, zabiegi w prawie tyle zabiegów, tyle ile w miesiącu, ale to rozkładaється w ciągu czasu na 2 miesiące i troszeczkę łatwiej, bo zabiegi dla niektórych mogą być codziennie ciężkie. W związku z tym ludzie, no, różne terapie takie, kto ma pieniądze, kto nie ma pieniędzy, тут liczyć po pierwsze, po drugie, no, taka terapia. Dalej, jest pierwszy turnus, który polepszaje stan, żeby wy widzieli, o co chodzi. Polepszaje bardzo widocznie. Dlaczego? Bo organizm zahamowany tymi wirusami, bakteriami, grzybami, robakami, i to my powoli wszystko wyczyszczamy. Очищamy wątroby, inne organy, narządy, mięśni, no dużo rzeczy. I człowiek czuje się lepiej. Powinien później przyjechać na drugi turnus. A z drugim turnusem to jest katastrofa u niektórych. Nie u wszystkich, a u połowy. Ciekawa rzecz. Ich stan może być pogorszyć. Dlaczego tak dzieje się? Pierwszy stan to my karmimy te komórki, które już byli prawie nieżywe. I my ich ożywimy. A następny turnus trzeba nie tylko ożywić, a zwalczyć z problemami, które jest u człowieka, których on już jakby nie czuje, bo czuje siebie dobrze, ale one są. I po drugie, trzeba dać możliwość znowu wszystkim komórkom, dać wszystkie elementy, żeby one stali mnożyć. Starzenie komórek nie polega na tym, że człowiek stara, a polega na tym, że przez układ pokarmowy wiele nie trafia elementów, które potrzebne do organizmu. I тут drugi turnus обов'язково trzeba dodać. Pierwszy turnus, ja tak liczył z mojej praktyki wieloletniej, daje możliwość zamagazynować, zrozumiecie,
zamagazynować wszystkie elementy, które potrzebne dla życia organizmu, od 2 do 6 miesięcy. I to idzie tak, do 2 miesięcy super, a od 2 do 6 już padaje, można powiedzieć, ta krzywka linii. I ja wszystkim radzę przyjechać niektórym od 2 do 6 miesięcy. Po 6 miesięcy, jeżeli kto chce lepszy efekt, to faktycznie trzeba przyjechać ponownie. To pierwszy turnus już mało co znaczy. I najważniejszy efekt będzie widoczny po 3 turnusie. Ciekawa rzecz. Żeby wy wiedzieli, osób niepełnosprawnych, z zanikiem mięśni na przykład, z chorobami takimi maksymalnie nieuleczalnymi, to 3 turnus daje taki efekt. Człowiek był na zabiegach, przychodzi, ty даже nie możesz wyobrazić, że u niego wyroсли mięśnie zaraz. Na ile tam procent, widoczny procent, rozumiecie? To szokujące. Także wiele ludzi, u mnie тут, ja jak tylko rozpoczynał tę działalność, dał duży rabat i mnie przyszło około 150 osób. Oni przyszli tam na 1-2 dni, tam ktoś na tydzień maksymalnie. Oni zobaczyli efekt, ale nie zobaczyli to, co można zrobić z człowiekiem, bo ludzie тут bardzo biedni. Я даже не лечил в ogóle на то, że miejscowi będą mnie uzdrawiać. Ja tylko pokazał, dał im możliwość, żeby oni przyszli, zobaczyli, jak to u nas co jest i już. Tak samo jak i w Sybedycach. Ja, kiedy budował, mnie burmistrz miasta mówił, Aleksander, co ty robisz? To nikt nie przyjdzie. I on miał rację. Nikt nie przyszedł. Prawie za cały czas z miasta może 20-30 osób przyszło. Nie więcej. Już faktycznie za 15 lat. A przyjechali z 40 krajów świata. Ludzie przyjeżdżają, te, które potrzebują. A miejscowi, jest tako. Także to sztuka. My nie zajmujemy się takimi małymi problemami i chętnie ja by w ogóle, ja chcę zrobić тут ośrodek w większości dla, można powiedzieć, niedużej ekipy ludzi, które by przyjeżdżali do mnie, których ja by znał, że to normalnie to ludzie, ich powoli uzdrawiał. Ja niewiele będę robił to dla tysięcy albo milionów, mnie to nie potrzebne. Ja powinien wiedzieć osobу, kto to jest, co u niego jest, i można pomóc, czy nie. I żeby on pamiętał o mnie, ja o nim. I tak by trwała terapia i byliby efekty. A także przyjedzie tam 100 osób dziennie i co sobie, był on czy nie był, ja даже nie wiem, czy był. Także widzicie, już budynek, to budynek sypialni, my teraz znajdujemy się, тут jest, można powiedzieć, około 20 pokojów, więcej mnie wprawie i nie trzeba. Na jedną osobę, na 2 osoby, tak, посажены i na rodzinę, tam męż, żonę na przykład. I także normalne warunki. Nie powiem, że to super. Może troszeczkę gorzej, даже niewiele, nie troszeczkę, a więcej gorzej jak w Sybedycach, ale ten budynek, jeżeli widzieli, co tu było i jak jest, to niebo i ziemia, i takich budynków jeszcze тут mnóstwo. I wszystkim trzeba zagospodarować. Можете wyobrazić, nie było ni jednej rury, ni jednego metra wody, ni zimnej, ni ciepłej. Kanalizacja była zniszczona.
Вода минеральная, тут есть две студні глибинові, не було ні 1 метра рур від студні до будинків. Teraz woda mineralna cieknie ze wszystkich kranów, i ciepła, i zimna, jaką chcesz. Możesz pić choć cały dzień. W wannie możesz kąpać, w domu, ile chcesz, no nie w pokoju. Ja wyrzucił tam te płaskie takie podдоны były, teraz postawił wannę i teraz można używać to wszystko w pokojach. Даже nie chodziwszy na zabiegi. Jest bardzo dobra przyroda. Ja naprawdę zdziwiony. Тут 32 чимало, що то тиждень, і неодчувальна в całości температура. I kiedy ona też mała temperatura, przy minus 40 ja rozbierał się, 5 minut chodził spokojnie, bo тут sucho. Тут nie ma takiej wilgoci. Wilgoć daje dużą różnicę w temperatury odczuwalną i realną. Także jak nie ma wilgoci, to normalnie możesz to wszystko wybierać. To minus 40 było nie w tym roku, poprzednim. W tym roku faktycznie było maksymalnie minus 20, co ciekawe. Rok temu у меня замерзла даже рура с канализацией. Я даже не помышлял, что такое может быть теоретично. Розморожали в Праге, може, 2 тижні різними методами. А в цьому року на 20 сантиметрів тільки землі було заморожено. І ще був сніг, то сніг зачимав і не заморозило фактично навіть землю. Дівчини, powiedzcie, jak co тут, no, siedzicie тут. Podróż bardzo fajnie minęła. Może tyle godzin trochę oczekiwania pomiędzy przesiadkami na lotniskach, ale w tym czasie można pozwiedzać. Wykorzystać po prostu czas. Naprawdę nie spodziewaliśmy się, że tak. No trzeba to po prostu tylko polegać na tym z Aleksandrem w komunikacji, że już jesteśmy na lotnisku tu, czy... No, troszeczkę był problem gdzieś z telefonami i oni dzwonili, to wyjechali z lotniska do dworca, coś tam było, zachowałoś. No, ale jak tylko znaleźliśmy, no to zawołali taksówkę. Jeżeli tam даже te osoby, które z wami tam byli, Rosjanie, chcieli pomóc realnie, no, pomogli, ale zawołali taksówkę, mówić 8,5 tysięcy do nas jechać na taksówki. Ja mówię, nie odmówić, ja zaraz zamówię za 4,250. No to jest różnica. W 2 razy praktycznie. No, także wszystko. Dziewczyny to nie znają rosyjskiej mowy i przyjechali spokojnie. No. Rosjanie bardzo mieli, bardzo pomocni zawsze. No, niezależnie z jakiego kraju wy jedziecie, to można spokojnie przyjechać. Jest spokój na ulicach, ludzie uśmiechnięci, bawią się. No. Zamykamy dzisiaj audycję. Wszystko najlepsze, zdrówka, szczęścia. Naprawdę jest warto przyjechać, odwiedzić inny kraj, inne tradycje, inną troszeczkę terapię. No, obrazów, no super, teraz lata, ale kto mnie teraz jest, to nie chcieliby jeszcze przyjechać jeszcze i w zimę. Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu.
m.in. oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki, umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.